מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ס' עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. א יעדע קרבן וואס א איד ברענגט, צו ס'איז א עולה, א חטאת, א שלמים, וואס זאל נאר זיין, איז דא פיר עבודות, וואס ביי די פיר עבודות מוז די מחשבה פונעם כהן אלעס מוז שטימען. ער מוז האבן אינזין אז ער וויל ברענגען דעם ריכטיגן קרבן, אז ער גייט עס עסן אויף צייט, ער גייט שפריצן די בלוט אויפן ריכטיגע פלאץ, יעדע עבודה וואס ער דארף נאר טון מוז ער האבן די געהעריגע און די ריכטיגע מחשבה צו דעם. וואס זענען די פיר זאכן? דאס זענען די ערשטע פיר עבודות פון יעדע קרבן, דאס איז שחיטה, ווען מען גייט שעכטן דעם קרבן, קבלה, ווען מען כאפט אויף דעם בלוט, הולכה, ווען מען גייט מיטן בלוט צום מזבח, און זריקה, ווען מען שפריצט דאס בלוט אויפן מזבח. ביי די אלע פיר עבודות טאר נישט זיין קיין שום פגם, קיין שום פסול טאר נישט זיין אינעווייניג אין דעם. איז אונזער משנה גייט יעצט ארום רעדן, וואס איז ווען א איד קומט מיט זיין קרבן פסח, ער קומט צום כהן, און דער כהן האט דא עפעס פאלשע מחשבות, וואס וועט זיין די הלכה? מיט דעם לאמיר אנהייבן די משנה דף נ"ט עמוד ב' גאנץ אונטן. הפסח ששחטו שלא לשמו, א מענטש איז געקומען צום כהן, און ער האט עס געשחט'ן שלא לשמו, פשט איז, ער האט געהאט דא די קרבן, דער איד קומט מיט זיין קרבן פסח, און דער כהן האט אינזין, ער שעכט דא א שלמים. אדער וקיבל והלך וזרק שלא לשמו, אדער איינע פון די אנדערע עבודות, צו די הולכה, צו די זריקה, איינע פון דעם איז אויך געווען שלא לשמו, פשט איז ער געטראכט ער גייט יעצט שפריצן א קרבן שלמים, אנשטאטס קרבן פסח, מיט וואס די איד האט געבעטן דעם כהן דאס זאל ער מקריב זיין. או לשמו ושלא לשמו, אדער די כהן האט אנגעהויבן מיט לשמו, פשט ער האט געטראכט באמת דעם ריכטיגן קרבן, און שפעטער האט ער געטראכט ניין, ס'איז א שלמים. אדער פארקערט, או שלא לשמו ולשמו, אנגעהויבן האט ער פאלש, און שפעטער האט ער געטוישט זיין מחשבה. אויף דעם זאגט די משנה פסול איז דאס אלעס פסול. כיצד, ווי אזוי רעדט זיך דאס? וואס מיינט כיצד לשמו ושלא לשמו? וואס מיינט דאס אז ער הייבט אן לשמו און שפעטער טוישט ער צו שלא לשמו? זאגט ער אזוי, לשם פסח, די קרבן קומט דא צום כהן, די כהן זאגט איך גיי שעכטן דעם קרבן לשם פסח, שפעטער טוישט ער ולשם שלמים. אדער פארקערט, שלא לשמו ולשמו, וואס מיינט דאס? לשם שלמים, ער הייבט אן לשם שלמים, און למעשה שפעטער טוישט ער לשם פסח. און דאס זענען די פיר פעלער פון וואס אונזערע משנה רעדט. דאס הייסט, אונזער משנה גראדע די ערשטע פאל איז געווען, די כהן שטייט ביי די שחיטה, ער שעכט זיין קרבן, און האט אינזין לשם שלמים. איי די איד שטייט דא, ער בעט אים צו ברענגען א קרבן פסח, דער כהן טוט וואס ער וויל, ער טראכט ביי זיך לשם שלמים, דאס איז געווען דער ערשטער פאל פון די משנה. דער צווייטער פאל פון די משנה איז געווען, אז די קבלה איז געווען פאלש, די הולכה איז געווען פאלש, די זריקה איז געווען פאלש, דאס הייסט די אנהייב איז געווען ריכטיג, נאר שפעטער האט אנגעהויבן צו מאכן א טעות. דער דריטער פאל פון די משנה איז, אז דער כהן טוישט, דאס הייסט ער הייבט אן מיט לשמה, ער טראכט לשם פסח, און שפעטער טוישט ער ניין ס'איז לשם שלמים. די פערדע פאל איז געווען פארקערט, ער הייבט אן לשם שלמים, און שפעטער טוישט ער עס, ווייסט וואס, ס'איז לשם פסח. אויף די אלע פיר פעלער האט די משנה געזאגט, זאלסטו וויסן, ס'איז פסול, דיין קרבן פסח איז נישט קיין קרבן פסח. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא. פרעגט די גמרא אזוי, בעי רב פפא, פרעגט רב פפא אזא שאלה, בעבודה אחת תנן, או בשתי עבודות תנן, דאס הייסט אזוי, אונז איז געשטאנען אין די משנה דעם דריטן פאל, אז די כהן האט אינזין, ערשט מאכט עס לשם פסח, שפעטער טוישט ער ווייסט וואס ניין ס'איז לשם שלמים. און די שאלה איז יעצט, איז דאס פשט ס'איז בעבודה אחת, אז די קרבן, אז די כהן שטייט דא ביי זיין שחיטה, און בשעת ער שעכט הייבט ער אן צו טראכטן איך שעכט לשם פסח, און גלייך בשעת ער האלט נאך אינמיטן שעכטן טוישט ער, ווייסט וואס ניין ס'איז לשם שלמים. דאס פשט, דאס איז געווען די טעות פונעם כהן, איז דאס וואס די כהן האט געטון אבער שטייט אייביג אין איין עבודה, הייסט פשט בשעת'ן שחיטה טוישט ער פון שלמים, פון פסח צו שלמים, דאס איז די ערשטע שאלה, אדער בשתי עבודות תנן, אדער ניין, די כהן האט געמאכט זיין ערשטע עבודה האט ער געמאכט ריכטיג, זיין שחיטה איז געווען זייער פיין, ער האט אינזין געהאט לשם פסח, ווען ער איז יעצט אנגעקומען צו קבלה, יעצט טראכט ער זיך, ווייסט וואס, ס'איז לשם שלמים. און די שאלה איז, פשט רעדט מען דא פון איין עבודה וואס אין די איין עבודה האט דער כהן געטון סיי פסח און סיי שלמים, אדער ניין רעדט מען דא פון צוויי עבודות אז ביי שחיטה האט ער געטון ריכטיג, און ביי שפעטער ביי קבלה דארטן האט ער געטון דעם טעות. איז די גמרא מסביר וואס איז די חילוק? וואס איז די חילוק צו איך זאג אזוי צו איך זאג אזוי? זאגט די גמרא אזוי. בעבודה אחת תנן, זאג איך אז מען רעדט דא פון איין עבודה, פשט איז אז דער כהן שטייט בשעת מאכן די שחיטה, און אינמיטן שעכטן ערשט האט ער געטראכט לשם פסח, און שפעטער טוישט ער ניין ס'איז לשם שלמים. אויב אזוי, ור' יוסי, קומט אויס אז דאס מוז גיין נאר לפי ר' יוסי, דאמר אף בגמר דבריו אדם נתפס, וואס ער זאגט, אזוי האבן מיר שוין געלערנט אין גמרא פריער, אז מען קוקט אויך אויפן ווערטער, די סוף ווערטער פון א מענטש, איז יעצט וויבאלד דער כהן האט אנגעהויבן מיט פסח, אבער למעשה האט ער געענדיגט מיט שלמים, אויב אזוי מיטן ענדיגן שלמים האט ער קאליע געמאכט די גאנצע זאך, און וועגן דעם זאגט די משנה טאקע אז ס'איז פסול. אבער דאי ר' מאיר, אויב ווילסטו זאגן אז אונזער משנה איז אויך ר' מאיר, האמר תפוס לשון ראשון, ר' מאיר איז דאך דער וואס האלט אז תפוס לשון ראשון, דיין ערשטע לשון מיט וואס דו האסט אנגעהויבן, דאס כאפ איך אן. איז יעצט אנגעהויבן האט דאך דער כהן ריכטיג, ער האט דאך אנגעהויבן זאגן ס'איז לשם פסח, נאר שפעטער האט ער געטוישט לשם שלמים. אויב אזוי קומט אויס אז לפי ר' מאיר וואלט עס געווען כשר. איז די גמרא פרעגט אזוי, זאג איך דאס איז איין גאנצע טעות וואס די כהן געמאכט אין איין עבודה, און וועגן דעם קען עס די משנה ווען די משנה זאגט אז ס'פסול קען עס נאר גיין לפי ר' יוסי, ווייל נאר ר' יוסי קוקט אויפן לעצטע ווערטער וואס די כהן האט דא געזאגט, אדער מוז איך זאגן אז ר' מאיר לפי אים גייט עס נישט, ווייל ר' מאיר האט דאך געהאלטן תפוס לשון ראשון, אנגעהויבן האט ער ריכטיג ווייל ער האט געטראכט אז ס'איז לשם פסח, איי ער האט געטוישט שפעטער, דאס גייט מיר נישט אן, איך קוק נישט וואס ער האט געזאגט שפעטער, איז ווען די משנה זאגט מיר ס'איז פסול, מוז זיין אז דאס איז נאר שיטת רבי יוסי. או דילמא אדער זאג איך ניין, בשתי עבודות תנן, אדער זאג איך ניין, אז מען האנדלט דא פון צוויי פארשידענע עבודות, די שחיטה האט ער געמאכט ריכטיג לשם פסח, ווען ס'איז געקומען צו די קבלה, יעצט האט ער געמאכט א טעות און יעצט האט ער געזאגט ס'איז לשם שלמים. אויב אזוי קומט דאך אויס, קען איך זאגן, ואפילו לר' מאיר דאמר תפוס לשון ראשון, אפילו ר' מאיר וואס ער איז דאך דער וואס האלט אז תפוס לשון ראשון, אבער הני מילי בעבודה אחת, דאס איז דווקא אין איין עבודה, פשט אז אין איין עבודה זאגט ער איינמאל אזוי און שפעטער זאגט ער אזוי, זאגט ר' מאיר כאפ אן די ערשטע לשון וואס ער זאגט, אבל בשתי עבודות, מודה דמיפסל, אבער דא אויב מען רעדט זיך פון צוויי פארשידענע עבודות, פשט איז די שחיטה האט ער געמאכט ריכטיג, אבער די קבלה האט ער געמאכט פאלש, טענה'ט ר' מאיר די קבלה מיטן שחיטה האט נישט קיין שום שייכות איינס צום צווייטן, אויב אזוי די פאקט ווען ער טוישט יעצט בשעת'ן קבלה זאגט עס לשם שלמים, איז דאס א נייע פסול אויפן קבלה, איז קען איך טאקע זאגן אז די שחיטה איז געווען ריכטיג, אבער למעשה די קבלה איז געווען פאלש, אז די קבלה איז געווען פאלש מאכט ער קאליע די גאנצע זאך, און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אז ס'איז פסול. איז האט די גמרא דעם קלער צו זאגן אפשר רעדט מען דא פון צוויי פארשידענע עבודות, די שחיטה האט ער געמאכט ריכטיג, די קבלה האט ער געמאכט פאלש. יעצט גייט עס סיי לפי ר' יוסי און סיי לפי ר' מאיר. לפי ר' יוסי גייט עס ווייל ער האט דאך געהאלטן אף בגמר דבריו אדם נתפס, אויב אזוי די מינוט וואס ער זאגט אויפן קבלה אז ס'איז לשם שלמים מאכט ער גלייך אלעס קאליע, און אפילו לפי ר' מאיר וואס ער האלט תפוס לשון ראשון, דאס איז דווקא אין איין עבודה מוז איך אנכאפן דעם ערשטן דיבור. אבער טאמער האט ער געמאכט די ערשטע עבודה דעם שחיטה האט ער געמאכט לשם פסח, און די קבלה האט ער שפעטער געמאכט לשם שלמים, איז די לשם שלמים פון די קבלה איז א נייע זאך, אויב אזוי ר' מאיר וועט אויכעט מסכים זיין צו דעם אז די גאנצע זאך איז פסול. איז דאס די גמרא שאלה, רעדט מען דא פון איין עבודה? פשט איז דער כהן אין די זעלבע עבודה האט ער געטוישט זיין מיינונג פון פסח צו שלמים און וועגן דעם זאג איך עס מוז גיין נאר לפי רבי יוסי, אדער זאג איך ניין, ס'גייט, דער כהן האט געהאט געטוישט זיין מחשבה צווישן איין עבודה מיטן צווייטן עבודה, וויבאלד די קבלה איז א נייע עבודה האט עס גארנישט מיט זיין ערשטע מחשבה, איז יעצט ווען ער טוישט און ער זאגט הרי זה לשם שלמים, אויב אזוי מאכט ער קאליע אלעס אפילו לפי רבי מאיר. איז די גמרא פרעגט יעצט, אמרי אהיי, אויף וועלכע פאל פון די משנה האסטו דיין קלער? דאס הייסט, אונז האבן געהאט אין די משנה בעצם פיר פעלער, אונז האבן געהאט די ערשטע צוויי, די רישא, שפעטער האבן מיר געהאט נאך צוויי. איז די גמרא פרעגט יעצט אויפן סיפא, אויף וועלכע פאל פון די סיפא רעדט זיך דאס? וואס איז געווען די סדר פון דעם כהן? האט ער ערשט געזאגט ריכטיג און שפעטער געזאגט פאלש? דאס הייסט האט ער אנגעהויבן מיט פסח און שפעטער געטוישט צו שלמים? אדער ניין, האט ער אנגעהויבן מיט שלמים און שפעטער האט ער געטוישט צו פסח? פון וועלכע פאל פון די משנה רעדט מען דא? זאגט די גמרא אזוי, אי נימא אויב ווילסטו זאגן אז שלא לשמו ולשמו, אויב ווילסטו זאגן אז מען רעדט דא פון דעם צווייטן, דאס הייסט דעם פערדן פאל פון די משנה, די צווייטע פאל פון די סיפא, אז ס'איז געווען שלא לשמו, ער האט אנגעהויבן מיט שלמים, ולשמו שפעטער האט ער געטוישט צו פסחים. אויב אזוי פרעג איך דיך, בין בעבודה אחת, בין בשתי עבודות, בין לר' מאיר, בין לר' יוסי, איפסיליה מקמייתא. די מינוט וואס דער כהן הייבט אן און ער זאגט אז דער קרבן איז לשם שלמים, מאכט ער אלעס קאליע, נישט קיין חילוק צו שפעטער האט ער געטוישט און ער זאגט ניין ס'איז לשם פסח, די מינוט וואס דו זאגסט איינמאל ארויס אז די זאך איז פסול, גייט מיר נישט אן צו אין די שחיטה אליינס האט ער געזאגט ס'איז לשם שלמים און שפעטער די שחיטה אליינס טוישט ער אה ווייסט וואס ס'איז לשם פסחים, אדער ניין ער האט געמאכט די שחיטה פאלש און שפעטער ביי די קבלה האט ער זיך געטוישט, ס'מאכט נישט קיין חילוק, דהא לר' יוסי נמי אף בגמר דבריו אדם נתפס, ר' יוסי זאגט דאך קלאר אף בגמר דבריו אדם נתפס, אית ליה. פשט איז, זיינע ערשטע ווערטער וואס ער זאגט, איז דאך אוודאי גוט. וועגן דעם זאגט די גמרא, אויף וואס איז די גמרא ספק געווען, צו מען רעדט דא אז די כהן האט געמאכט א טעות אין איין עבודה, אדער ניין די כהן האט געמאכט א טעות צווישן צוויי עבודות. זאגט די גמרא, אויב וועסטו מיר זאגן אז מען רעדט דא פונעם פאל אז די כהן האט אנגעהויבן פאלש און שפעטער געזאגט ריכטיג וואס דאס איז די פערטע פאל פון די משנה, אויב אזוי סיי לפי ר' מאיר סיי לפי ר' יוסי, היות די כהן האט דאך גלייך פאלש אנגעהויבן, איז דאך יעדער איינער מסכים אז ס'איז פסול. עס קען דאך נישט זיין דאס איז געווען די שאלה פון רב פפא, רעדט מען דא פון איין עבודה וואס די כהן האט געמאכט א טעות, אדער רעדט מען דא פון צוויי עבודות וואס די כהן האט געמאכט א טעות? אלא מאי זאגט די גמרא, אלא אשר לשמו ושלא לשמו, נאר וואס די שאלה איז געווען ווען די כהן האט דא געהאט, ס'איז געווען לשמו, ער האט אנגעהויבן ריכטיג, און שפעטער האט ער געטוישט, ער האט געטייטשט, ניין, ווייסט וואס, ס'איז לשם שלמים. אויף דעם איז געווען רב פפא'ס שאלה מאי, וואס איז יעצט די הלכה? זאג איך אז וויבאלד למעשה אין איין עבודה וויבאלד אין שחיטה אליינס האט ער געמאכט א טעות און ער האט געטוישט פון פסח צו שלמים, אויב אזוי זאג איך אז לפי ר' מאיר איז דאס נישט קיין פראבלעם, ווייל לפי ר' מאיר זאג איך די לעצטע ווערטער דו האסט געזאגט קוק איך נישט אן, אויב אזוי איז עס ווייטער א גוטע קרבן, און די משנה קען נאר גיין לפי ר' יוסי, אדער זאג איך ניין, אז למעשה די משנה רעדט פון א פאל וואס די כהן האט געמאכט די שחיטה ריכטיג, די קבלה האט ער געמאכט פאלש, אויב אזוי קען עס אויך גיין לפי ר' מאיר. דאס איז די גמרא'ס שאלה, איז די משנה אזוי ווי אין איין פאל, די כהן רעדט זיך נאר אויף איין פאל, אויף איין עבודה האט ער געמאכט א טעות, קען עס נאר גיין לפי איינעם, אדער זאג איך ניין, די כהן האט געמאכט א טעות צווישן צוויי עבודות, אויב אזוי גייט עס לכולי עלמא. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תא שמע, האבן מיר געהאט אין די משנה די ערשטע פאל איז געווען אזוי, הפסח ששחטו שלא לשמו, האבן מיר געהאט א מענטש וואס שעכט דעם קרבן פסח שלא לשמו, וקיבל והלך וזרק שלא לשמו. אויף דעם פרעגט די גמרא היכי דמי, וואס רעדט מען זיך דא אין די משנה? וואס איז די פאל דא אין די משנה? זאגט די גמרא אזוי, אי נימא כדקתני, ווילסטו זאגן אזוי, די שחיטה איז נישט געווען ריכטיג, די קבלה איז נישט געווען ריכטיג, די הולכה איז נישט געווען ריכטיג, די זריקה איז נישט געווען ריכטיג. דאס איז בעצם פשוט טייטש אין די משנה. אויף דעם פרעגט די גמרא, למה לי עד דמיחשב לכולהו, מקמייתא איפסלא ליה, די מינוט וואס דו האסט געמאכט איינס פאלש, אויב אזוי איז דאך אלעס גלייך קאליע געווארן. אויב אזוי וואס איז דיין חידוש דא, וואס זאגט די משנה אז וואס דו האסט געמאכט די ערשטע פאלש, דו האסט געמאכט די צווייטע פאלש, די דריטע, די פערדע, די מינוט וואס דו מאכסט די ערשטע פאלש איז דאך די גלייך די גאנצע זאך אין וואסער געפאלן, די גאנצע קרבן איז גארנישט ווערט. אלא לאו הכי קתני, נאר וואס, ניין, דאס איז פשט אין די משנה, הפסח ששחטו שלא לשמו, איינער וואס האט געשחטן דעם קרבן פסח שלא לשמו, דאס איז די ערשטע פאל, אויב אזוי איז די גאנצע זאך גארנישט ווערט. יעצט אי נמי, זאגט די משנה ווייטער דעם צווייטן פאל, ששחטו לשמו, די שחיטה איז יא געווען בסדר, נאר וואס וקיבל והלך וזרק שלא לשמו, די ערשטע איז געווען אקעי, אבער שפעטער די קבלה, שפעטער די הולכה, שפעטער די זריקה, דאס איז נישט געווען אקעי. אי נמי, שחטו וקיבל והלך לשמו, אדער לאמיר זאגן די ערשטע דריי אלעס איז געווען אקעי, די שחיטה איז געווען בסדר, די קבלה איז געווען בסדר, שפעטער די הולכה איז געווען בסדר, די איינציגע זאך וואס איז געווען א פראבלעם איז געווען די זריקה. וזרק שלא לשמו. דהויא ליה שתי עבודות, אויף דעם זאגט אונז די משנה, זאלסטו וויסן, דו האסט געמאכט דעם טעות, קומט אויס אז דיין קרבן איז פסול. אבער זעהסט מיר דא אז דעם רישא פון די משנה רעדט זיך אין א פאל וואס די ערשטע עבודה איז געווען כשר און שפעטער איז געווען אלעס פראבלעמאטיש, אדער לאמיר זאגן די ערשטע דריי איז געווען אקעי און די לעצטע איז געווען א פראבלעם, אבער על כל פנים מען רעדט דא די כהן האט נישט געמאכט קיין טעות אין איין עבודה אליינס, נאר די כהן האט געמאכט א טעות, האט געהאט די פאלשע מחשבה צווישן צוויי עבודות. קומט דאך אויס אז דו האסט יעצט אויסגעטייטשט אז די רישא רעדט אין אזא סארט פאל, אז מען רעדט אז די כהן האט געמאכט א טעות צווישן צוויי עבודות, אויב אזוי אימא סיפא, לאמיר יעצט אנקוקן די סיפא. לשמו ושלא לשמו, אז וואס אויב דו ביסט געגאנגען, די כהן האט אינזין געהאט לשמו פון פסח, שפעטער האט ער געטוישט צו שלמים, איז היכי דמי, האסטו יעצט געפרעגט פון וואס רעדט זיך דא? איז אי נימא בשתי עבודות, אויב ווילסטו מיר זאגן אז די סיפא האט א קלער יעצט אז מען רעדט דא פון שתי עבודות, פשט איז אז די שחיטה איז געווען בסדר, שפעטער ווען ס'איז געקומען צו די קבלה האט ער געמאכט א טעות, היינו רישא, איז דאס דאך ממש די זעלבע זאך ווי די רישא. דאס הייסט אזוי, אונז האבן אויסגעטייטשט די רישא אזוי, די רישא, די ערשטע פאל פון די רישא רעדט זיך די כהן האט פשוט געמאכט א טעות בשעת'ן שחיטה. אויף דעם האט מען געזאגט נישט דא וואס צו רעדן די קרבן איז פסול. אז דו הייבסט אן גלייך מיט א פסול איז נישט דא וואס צו רעדן. יעצט לאמיר ווייטער גיין. די צווייטע פאל פון די רישא איז געווען, אז לאמיר זאגן די כהן האט געמאכט די ערשטע דריי עבודות איז אלעס געווען לשם פסח, שחיטה געווען לשם פסח, קבלה געווען לשם פסח, הולכה געווען לשם פסח, יעצט קומט צו זריקה מאכט ער א טעות. פשט איז אז די כהן האט געמאכט א טעות צווישן צוויי עבודות, די ערשטע איז נישט איז יא געווען גוט און די צווייטע נישט געווען גוט. איז אויב ווילסטו מיר זאגן אז די סיפא רעדט אין א פאל אז די כהן איז געגאנגען און די כהן האט געמאכט א טעות צווישן די ערשטע עבודה מיטן צווייטע עבודה, פשט איז ער האט אנגעהויבן לשמה און שפעטער האט ער געטוישט צו שלא לשמה, און מען רעדט אז די שחיטה איז געווען נישט איז געווען אקעי, אבער שפעטער די הולכה די קבלה איז נישט געווען אקעי, אויב אזוי איז דאס די ממש די זעלבע פאל ווי די צווייטע פאל פון די רישא, וואס איז מיר דאס א חידוש? אויב זאגסטו מיר אז די סיפא רעדט זיך אויכעט אז די כהן האט געמאכט אז ער האט אנגעהויבן לשם פסח און שפעטער האט ער געטוישט, ביי די נעקסטע עבודה איז ער אריבערגעגאנגען און האט געזאגט ניין ס'איז לשם שלמים, איז דאס ממש די זעלבע זאך ווי די רישא. אויף דעם פרעגט די גמרא קען דאך נישט זיין, היינו דרישא, דאס איז דאך ממש די רישא. אלא לאו, מוז דאך זיין אז וואס? בעבודה אחת, אז די כהן איז געקומען, אז ער האט געמאכט זיין טעות, האט ער געמאכט זיין טעות בשעת'ן שחיטה, ער האט גע'שחט'ן זיין קרבן לשם פסח, שפעטער האט ער געטוישט, ווייסט וואס ניין, ס'איז לשם שלמים. מוז דאך זיין אבער, ורבי יוסי, אז אונזער משנה איז רבי יוסי דאמר, אף בגמר דבריו אדם נתפס. זאגט די גמרא, האסטו מיר געהאט געפרעגט א שאלה, אין די סיפא פון די משנה האב איך געהאט א כהן וואס האט געטוישט זיין מיינונג, ער האט אנגעהויבן לשמה, ער האט געטוישט שפעטער שלא לשמה, רעדט מען פון צוויי עבודות אדער פון איין עבודה? די תירוץ איז, ס'מוז זיין אז מ'רעדט פון איין עבודה, ווייל אויב רעדט מען אז די כהן האט געמאכט א טעות צווישן צוויי עבודות, דאס הייסט די שחיטה האט ער געמאכט כשר'ערהייט, און שפעטער האט ער געמאכט א פראבלעם לגבי ווען ס'איז געקומען צו די קבלה, אויב אזוי איז דאס ממש די זעלבע זאך ווי די רישא פון די משנה, כ'קען דאך נישט האבן א רישא מיט א סיפא זאל זיין די זעלבע זאך. אלא מאי, מוז דאך זיין אז ווען די משנה זאגט מיר אין די סיפא אז די כהן האט געמאכט א טעות און געטוישט זיין מיינד, רעדט זיך עס אין א צווייטע פאל נישט די זעלבע פאל ווי אין די רישא, נאר עס רעדט זיך אין א פאל אז אין איין עבודה, אין די שחיטה, האט ער אנגעהויבן מאכן זיין שחיטה לשם פסח, און ער האט געטוישט זיין מיינונג ווייסט וואס לשם שלמים. אויב אזוי קומט אויס און די משנה זאגט מיר אז ס'איז פסול. ווי וועם קען עס זיין אז ס'איז פסול? דאס איז נאר לפי רבי יוסי, וואס ער האט געהאלטן אף בגמר דבריו אדם נתפס. וויבאלד איך כאפ אן זיינע לעצטע ווערטער, הגם ער האט אנגעהויבן כשר'ערהייט אבער למעשה האט ער געטוישט, אויב אזוי איז די גאנצע זאך פסול. מה שאין כן לפי רבי מאיר, ער האלט דאך ניין, תפוס לשון ראשון, כאפ אן דעם ערשטן לשון, אויב אזוי קוק איך נאר וואס ער האט אנגעהויבן לשם פסח, אויב אזוי די גאנצע שלמים וואס ער האט שפעטער געטוישט איז גארנישט ווערט און מאכט נישט קאליע דעם קרבן. זאגט די גמרא, מוז זיין אז די רישא רעדט זיך אין א פאל די כהן האט געמאכט נאר א טעות אין די שחיטה, די משנה גייט טאקע נאר לפי ר' יוסי און ס'קען נישט גיין לפי ר' מאיר. זאגט די גמרא לא, ניין ס'איז נישט אמת, איך האב א צווייטן וועג וואס איך קען אויסטייטשן די משנה, זאגט ער אזוי, לא, לעולם בשתי עבודות, דער אמת קען זיין אז די משנה רעדט זיך פון צוויי עבודות, די כהן איז געקומען, ער האט געמאכט זיין שחיטה האט ער געמאכט ריכטיג לשם שלמים, שפעטער האט ער געטוישט ווען ס'קומט צו קבלה האט ער געטוישט, ניין, ס'איז לשם שלמים. ורישא, איי האסטו געטענה'ט אין די גמרא, וואס איז די חילוק צווישן די רישא מיט די סיפא? ס'איז דאך די זעלבע זאך. זאגט די גמרא אזוי, ורישא דקאי בשחיטה, וקא מחשב בשחיטה. זאלסטו וויסן אזוי, די רישא רעדט זיך אין א פאל, די כהן שטייט בשעת ער שעכט, און זיין זיין קאפ איז, איך גיי מאכן דאס, די די שחיטה וואס איך גיי יעצט מאכן, דאס איז לשם פסח. יעצט גייט ער צו די נעקסטע עבודה, און דארטן זאגט ער ניין, די עבודה איז לשם שלמים. אבער בשעת ווען ער האלט בשעת'ן שחיטה, טראכט ער נאר פון די שחיטה. אי נמי, קאי בזריקה, וקא מחשב בזריקה. אז דער כהן שטייט אין זיין זריקה, און בשעת ער מאכט די זריקה טראכט ער נאר פון די זריקה. יעצט ער האט אנגעהויבן ריכטיג, אבער למעשה יעצט האט ער געטוישט. אבער יעדע עבודה, ווען איז זיין מחשבה געווען? בשעת ער שטייט אויף די עבודה האט ער געטראכט פון די עבודה. אויף דעם זאגט די משנה, זאלסטו וויסן ס'איז פסול. וויבאלד למעשה שפעטער האסטו געטוישט דיין מיינונג, יעדע עבודה איז פאר זיך, אויב אזוי מאכסטו קאליע דעם גאנצן קרבן. אבער סיפא רעדט זיך אויך פון צוויי עבודות, נאר וואס, דקאי בשחיטה, דער כהן שטייט טאקע ביי די שחיטה, און ער טראכט ביי זיך, זאלסטו וויסן די שחיטה איז לשם קרבן פסח, אבער וקא חשיב בזריקה, ער טראכט אבער אויך יעצט שוין פון די זריקה. דאמר ער זאגט הריני שוחט את הפסח לשמו, ער זאגט דעם שחיטה דאס איז לשמו דאס מאך איך לכבוד פסח, אבער לזרוק דמו, אבער די שפריצן דאס איז שלא לשמו. איז פשט איז די משנה אין די רישא רעדט מען טאקע אז די כהן מאכט א טעות אין זיין צווייטע עבודה, דאס הייסט ער האט געמאכט די שחיטה ריכטיג און איז געגאנגען צו די קבלה און דארטן האט ער געמאכט א טעות, דארטן האט ער געזאגט לשם שלמים, אויף דעם זאגט די משנה זיין קרבן איז פסול. די סיפא רעדט זיך אויך א ענליכע פאל, אבער נישט אז די כהן איז געשטאנען אין די שחיטה, ער האט געטראכט פון די שחיטה, ער איז געקומען צו די זריקה, ער איז געקומען צו די קבלה האט ער געמאכט א טעות, ניין, ער איז געשטאנען אין די שחיטה, אין שחיטה האט ער געזאגט דאס גייט זיין לשם קרבן פסח, אבער איך טראכט יעצט שוין אויף ווייטער אז מיין קבלה וואס איך גיי מאכן, דאס וועט זיין לשם שלמים. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אפילו בעצם דו ביסט נאכנישט אנגעקומען דארטן, דו האסט נאכנישט געמאכט קיין קבלה דו האלטסט נאך אינמיטן שחיטה, וואלט איך קען מיינען אפשר וואס דו האסט אינזין אויף שפעטער איז גארנישט, וקא משמע לן אויף דעם זאגט די משנה ניין, דמחשבינן מעבודה לעבודה, וואס דו טראכסט פון איין עבודה צום צווייטן דאס צייל איך, והיינו בעיא דרב פפא, און דאס איז טאקע געווען די שאלה פון רב פפא, דאס הייסט ער זאגט עס קען זיין ס'איז לכולי עלמא, בין צו ר' יוסף און אויך ר' מאיר. דא רעדט זיך אין א פאל דער כהן שטייט בשעת'ן שחיטה זאגט ער די שחיטה איז לשם קרבן פסח, די זריקה וואס איך גיי מאכן דאס איז לקרבן שלמים, יעצט וויבאלד למעשה איז עס א צווייטע עבודה קוק איך עס אן אז ער האט קאליע געמאכט דעם גאנצן קרבן, עס איז נישט פשט תפוס לשון ראשון אדער תפוס לשון אחרון, ס'איז צוויי פארשידענע עבודות, איי דאך נאכנישט אנגעקומען צו די קבלה, אויב אזוי וויאזוי קען העלפן, וויאזוי קען קאליע מאכן די מחשבה וואס איך האב בשעת'ן שחיטה אויף א זאך וואס קומט שפעטער? די תירוץ איז, מען קען עס יא טון, מחשבינן, מחשיבין מעבודה לעבודה, מען קען טראכטן פון איין עבודה צום צווייטן. קומט אויס אז אונזער משנה קען גיין סיי לפי ר' מאיר, סיי לפי ר' יוסי, אויב אזוי האב איך יעדע אנדערע, יעדע פאל איז פאר זיך אליינס. איז דאס איז גמרא'ס תירוץ, שטייען מיר יעצט, האב איך אזוי, האב איך די רישא וואס רעדט די ערשטע פאל איז פשוט געווען די כהן שטייט ביי די שחיטה ער מאכט א טעות, דעמאלטס גלייך די גאנצע זאך פסול. די צווייטע פאל פון די משנה, די צווייטע פאל פון די רישא, די כהן מאכט ריכטיג, לאמיר זאגן די שחיטה, ער מאכט ריכטיג די קבלה, ער מאכט ריכטיג די הולכה, נאר ער מאכט א טעות ממש ביים סוף, לאמיר זאגן ביי די זריקה. דערום זאג איך אז וואס, למעשה האסטו יעצט קאליע געמאכט, ס'איז א נייע עבודה אויב אזוי איז אלעס פסול. שפעטער די רישא, די רישא פון די סיפא, ס'הייסט די דריטע פאל רעדט זיך, ווייטער די כהן שטייט אין זיין שחיטה, די שחיטה אליינס האט ער געטראכט ריכטיג אז דאס וויל איך האבן לשם קרבן פסח, נאר מיין זריקה וואס גייט קומען, דאס זאל זיין לקרבן שלמים. אויף דעם די חידוש, זאלסטו וויסן אפילו ביסט נאכנישט אנגעקומען דארטן, נאך אלץ הייסט עס אז דיין מחשבה מאכט קאליע אויף א זאך פאר וואס קומט באלד, און דאס איז דער חידוש אז סיי לפי ר' מאיר און סיי לפי ר' יוסי, די מחשבה אויף א זאך וואס קומט, דאס הייסט אויך א גוטע מחשבה. פרעגט די גמרא ווייטער אזוי, תא שמע, או שלא לשמו ולשמו, האט מען געהאט יעצט דעם פערדן פאל פון די משנה, וואס דאס איז געווען אדער ער האט אנגעהויבן שלא לשמו, ס'הייסט ער האט אנגעהויבן גלייך מיטן קרבן זאגט ער, דאס איז לקרבן שלמים, ולשמו שפעטער טוישט ער ניין, ניין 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 דאס איז לקרבן פסח, זאגט די משנה פסול איז די גאנצע זאך פסול. פרעגט די גמרא היכי דמי, ווי אזוי רעדט זיך דער פאל? זאגט די גמרא אזוי, אי נימא בשתי עבודות, אויב זאגסט מיר מען רעדט דא פון שתי עבודות, פשט איז די כהן הייבט אן מיט זיין שחיטה און ער זאגט דאס איז לקרבן שלמים, ער גייט מאכן זיין קבלה און טראכט ער ניין דאס איז לקרבן פסח. זאגט די גמרא, השתא לשמו ושלא לשמו אמרת פסול. יעצט אז דו זאגסט מיר אז דו הייבסט אן ריכטיג און שפעטער טוישסטו, זאגסטו עס איז פסול, אויב אזוי שלא לשמו ולשמו מיבעיא, אז דו הייבסט אן גלייך פאלש, מוז מען מיר קומען זאגן יעצט, די משנה מוז מיר זאגן אז אזא קרבן איז פסול? מה דאך דעם אנדערן פארקערט, אז דו האסט שפעטער געמאכט דעם טעות, דאס הייסט דו האסט אנגעהויבן ריכטיג, נאר דו האסט שפעטער געמאכט א טעות זאג איך אז ס'איז פסול, איז אוודאי דו הייבסט אן גלייך דיין קרבן מיט א טעות, דו זאגסט גלייך ס'איז לשם שלמים, אוודאי הייסט עס נישט קיין כשר'ע קרבן. אלא לאו, נאר מוז דאך זיין, בעבודה אחת, אז מ'רעדט דא, די כהן שטייט אין איין עבודה, ער שטייט לאמיר זאגן אינמיטן זיין שחיטה, ער הייבט אן זיין שחיטה, די שחיטה זאל זיין לקרבן שלמים. און ער כאפט זיך, זאגט ער ניין, די שחיטה זאל זיין לקרבן לקרבן פסח. און אויף דעם זאגט די משנה, זאלסטו וויסן אז ס'איז פסול, ווייל למעשה האסטו אנגעהויבן, דו האסט אנגעהויבן פאלש. איז מדסיפא בעבודה אחת, וויל די גמרא טענה'ן, אזוי ווי דו פארשטייסט אז די סיפא מוז זיך רעדן פון איין עבודה, אויב אזוי רישא נמי בעבודה אחת, אויב אזוי די רישא, דאס הייסט די דריטע פאל, די רישא פון די סיפא, מוז זיך אויך רעדן מיט איין עבודה, און ווייטער אויב אזוי מוז איך זאגן אז ס'איז נאר ר' יוסי. טענה'ט די גמרא אזוי, לאמיר אנקוקן די סוף פון די סיפא. די סוף פון די סיפא מוז זיך רעדן בעבודה אחת. אז די סוף פון די סיפא מוז זיך רעדן בעבודה אחת, מוז זיך די אנהייב פון די סיפא אויך רעדן בעבודה אחת. דו האסט מיר יעצט געוואלט געבן א גאנצע פלפול און זאגן ניין, ס'גייט באמת בשתי עבודות, נאר עס שטייט אין איינס האט אינזין געהאט פאר שפעטער. אבער לכאורה זעה איך דאך פון די סוף פון די ברייתא, אז די סוף פון די ברייתא קומט מיר צו זאגן פון עבודה אחת. אויב אזוי מוז זיין די אנהייב פון די רישא פון די סיפא אויך בעבודה אחת, אויב אזוי מוז איך זאגן עס איז נאר לפי ר' יוסי. אויף דעם זאגט די גמרא לא, ניין, עס מוז נישט זיין אזוי. וויאזוי ביסטו געקומען צו די מסקנא אז מען מוז רעדן אין די סיפא אין דעם פערדן פאל פון עבודה אחת, ווייל טאמער נישט האסטו געטענה'ט ס'איז איבריג, וואס איז זיין די חידוש? אז איך ווייס שוין מה דאך אז דו האסט אנגעהויבן ריכטיג און האסט געענדיגט פאלש איז פסול, איז אוודאי ווען דו הייבסט אן גלייך פאלש איז עס אויך פסול, זאג איך דיר לא. לעולם בשתי עבודות, קען זיין אוודאי די סיפא רעדט זיך, הייסט די פערדע פאל פון שתי עבודות, ובדין הוא דלא איצטריך ליה, ביסט גערעכט טאקע, דארפסט נישט האבן, באמת איז עס פשוט, נאר וואס, ואיידי דתנא לשמו ושלא לשמו, תנא נמי, שלא לשמו לשמו, וויבאלד די דריטע פאל איז געווען די פאל וואס האט אנגעהויבן לשם פסח און געטוישט שפעטער לשם שלמים, ברענגט ער א פאל וואס איז פארקערט, ער האט אנגעהויבן מיט א שלמים און האט געענדיגט מיט פסח, אבער ביסט גערעכט, קיין חידוש נישט דא אין די פערדן פאל, נאר איידער וואס מען האט געברענגט די פאל פארקערט, אז מען האט אנגעהויבן מיט פסח געענדיגט מיט שלמים, ברענג איך די זעלבע זאך מען האט אנגעהויבן מיט שלמים און מען האט געענדיגט מיט פסח. תא שמע, כ'וועל ברענגען נאך א קשיא. שחטו שלא לאוכליו, דאס איז די משנה אויפן קומענדיגן דף, שטייט דארטן א מענטש האט גע'שחט'ן א קרבן פסח, און האט אינזין געהאט שלא לאוכליו, נישט פאר די מענטשן וואס וואס זיי גייען עסן די קרבן פסח, או שלא למנויו, נישט די מענטשן, שלא לאוכליו מיינט פאר די מענטשן וואס קענען נישט עסן, אדער שלא למנויו, מענטשן וואס זענען נישט צו געווארן געציילט, ס'איז נישט געווען א חלק פון די חבורה, לערלים, אזעלכע וואס האבן נישט געהאט קיין ברית, זיי קענען נישט האבן קיין ברית, לטמאין, אזעלכע וואס זענען טמא, פסול, איז די גאנצע קרבן פסח א פסול'ע זאך. זאגט די גמרא, הכא פשיטא, אין די משנה רעדט מען דאך קלאר בעבודה אחת, ווייל ס'איז דאך נאר געווען איין מחשבה, דער כהן איז געגאנגען לכתחילה ער גייט שעכטן א קרבן פסח, נאר ער שעכט עס פאר א כת פון מענטשן וואס קענען נישט עסן, וואס ווילן נישט עסן, פשט דאס איז געווען איין מחשבה פסולה האט ער געהאט דא, ער האט נישט געטוישט זיין מיינונג, ער האט אייביג געהאט איין מחשבה אין קאפ. אבער זעה איך דאך דא אז דער כהן איז געשטאנען ביי די איין שחיטה, און ביי די איין שחיטה האט ער געמאכט א טעות, בעבודה אחת האט ער געמאכט א טעות. וויל די גמרא טענה'ן, ומדסיפא בעבודה אחת, וויבאלד די משנה דא אויף עמוד ב', אויף עמוד א', סמך א' עמוד א', רעדט זיך בעבודה אחת, אויב אזוי רישא נמי בעבודה אחת, אונזער משנה דא דף נ"ט עמוד ב', וואס דאס איז דאך איין לאנגע המשך, איז אויך עבודה אחת. אזוי ווי דארט מוז מען אויסטייטשן עבודה אחת, מוז זיין אונזערע משנה איז אויך עבודה אחת. אויב אונזערע משנה איז נאר עבודה אחת, קומט דאך אויס ס'וועט נאר שטימען לפי ר' יוסי נישט לפי ר' מאיר. זאגט די גמרא ניין, מידי אריא, הא כדאיתא והא כדאיתא, סיפא בעבודה אחת, רישא אי בעבודה אחת אי בשתי עבודות, וואס איז איינס מיטן צווייטן, הא כדאיתא והא כדאיתא, די משנה אין סמך א' רעדט זיך טאקע פון עבודה אחת, אבער אונז קען מען רעדן אז עס רעדט זיך פון צוויי עבודות, און נאר וואס ער האט געטראכט פאר עבודה וואס קומט, און וועגן דעם קען איך עס אויסטייטשן סיי לפי ר' יוסי, אדער סיי לפי ר' מאיר, אדער דו ווילסט קענסטו אויסטייטשן ניין, אז ס'איז נאר בעבודה אחת, און זאגן ס'גייט נאר לפי ר' יוסי. איז תא שמע, איך וועל דיר ברענגען נאך א קשיא, איך וועל דיר ברענגען נאך א משנה, אין די משנה שטייט, לאוכליו ושלא לאוכליו כשר, א כהן האט גע'שחט'ן דעם קרבן פסח, האט אינזין פאר מענטשן וואס קענען עסן, מענטשן וואס זענען א חלק פון די חבורה, זענען ביכולת צו עסן, און אויך מענטשן וואס קענען נישט עסן, מענטשן וואס זענען נישט קיין חלק פון די חבורה, עלטערע מענטשן, מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'עט, איז האט ער האט אינזין צוויי גרופס פון מענטשן, מענטשן וואס קענען עסן, און מענטשן וואס קענען נישט עסן. זאגט די משנה אונז כשר, די קרבן פסח איז נאך אלץ כשר. איז פרעגט די גמרא היכי דמי, ווי אזוי רעדט זיך דאס, ווען האט די כהן וואס אינזין געהאט? ווילסטו זאגן אזוי, אי נימא בשתי עבודות, אז מען רעדט דא ווייטער פון שתי עבודות, דאס הייסט, די שחיטה איז געווען פאר מענטשן וואס קענען עסן, דחשיב בזריקה, און בשעת ווען ס'איז געקומען צו די זריקה האט אינזין געהאט מענטשן וואס זיי קענען נישט עסן, דאס הייסט די שחיטה איז געווען אלעס זייער פיין און וואויל, ווען ס'איז געקומען צו די קבלה, אדער ביי די זריקה, דעמאלס האט ער געהאט אינזין מענטשן וואס קענען נישט עסן. און אויף דעם זאגט די משנה אז ס'איז בסדר, ס'איז כשר, פארוואס דאין מחשבת אוכלין בזריקה, ווייל א מחשבת אוכלין, אז איך האב א מחשבה פאר מענטשן וואס קענען נישט עסן, אבער איך האב נאר אינזין די מחשבה בשעת'ן זריקה, איז דאס נישט קיין שום פראבלעם. פארוואס? ווילסטו מיר זאגן, ווייל אין תורה שטייט איש לפי אכלו תכוסו על השה, תכוסו על השה איז משמע לשון שחיטה, דאס הייסט ווען איז עס א פראבלעם אינזין האבן איינער וואס קען נישט עסן, דאס איז נאר ביי די שחיטה, אבער שפעטער ביי די זריקה, אדער ביי די קבלה, אדער ביי די הולכה, איז דאס נישט קיין פראבלעם. ווילסטו מיר מסביר זיין דו ווייסט פארוואס די משנה זאגט מיר אז ס'איז כשר? ווייל זיין מחשבה פאר א צווייטן מענטש וואס קען נישט עסן איז נאר געווען שפעטער, און נישט געווען ביי די שחיטה, ביי די שחיטה איז טאקע א פראבלעם, ווי די גמרא איז מסביר, קומט דאך אויס פון דיין דין, הא בעבודה אחת כגון בשחיטה, דמיהניא ביה מחשבת אוכלין, פסול. קומט אויס, דו ווילסט מסביר זיין די משנה, דו ווייסט פארוואס די משנה זאגט ס'איז כשר, ווייל מען רעדט ער האט אינזין געהאט בשעת'ן קבלה, בשעת'ן זריקה, אבער וואלט ער ווען אינזין געהאט בשעת'ן שחיטה מענטשן וואס קענען עסן, מענטשן וואס קענען נישט עסן, וואלט די הלכה געווען אז ס'איז פסול. זאגט די גמרא דאס שטימט נישט, והא קיימא לן אונז ווייסן די הלכה איז אז מקצת אוכלין לא פסלה, אויב האב איך אינזין בשעת'ן שחיטה, איך שטיי מיטן מעסער אין די האנט, און איך האב אינזין מענטשן וואס קענען עסן, מענטשן וואס קענען נישט עסן, איז עס פסל'ט עס נישט, אפילו איך האב אינזין מענטשן וואס זיי האב איך וואס זיי קענען נישט עסן, מאך איך זיי נישט קאליע דעם גאנצן קרבן, ווייל פאר דעם מענטש וואס קען יא עסן, פאר אים האב איך דאך גע'שחט'ן, און כדי ער זאל קענען עסן, מוז איך טון אלע עבודות. קומט אויס אפילו איך האב אינזין געהאט איינער וואס קען נישט עסן, מאכט דאס נישט קאליע. וועגן דעם פירט די גמרא אויס, אלא לאו, נאר וואס די משנה, ווען די משנה זאגט אז דו האסט אינזין געהאט צוויי סארטן מענטשן, בעבודה אחת, רעדט זיך ביי איין עבודה און די משנה זאגט דו זאלסט וויסן אז ס'איז בסדר, ס'איז כשר. איז פירט די גמרא אויס, ומדסיפא בעבודה אחת, וויבאלד דאס וואס שטייט דא אין די סיפא, דאס איז אויך די משנה דף ס"א, רעדט זיך בעבודה אחת, אויב אזוי רישא נמי בעבודה אחת, דעם דין פון צוויי האבן אינזין צוויי מענטשן שטייט דא אין די משנה דף ס"א, אונז האבן יעצט אויך געברענגט די ראיה אז ס'מוז זיין מ'רעדט דארטן פון עבודה אחת, וויל די גמרא זאגן, אזוי ווי די משנה דף ס"א רעדט זיך בעבודה אחת, מוז זיין אז אונזערע משנה דא אויף נ"ט עמוד ב' רעדט זיך אויך בעבודה אחת. אויב ס'רעדט זיך נאר בעבודה אחת, קומט דאך אויס אז ס'גייט נאר לפי איין שיטה. וויל די גמרא זאגן אזוי ווי דא איז בעבודה אחת, איז אונזערע משנה אויך עבודה אחת און ס'קען נאר גיין לפי ר' יוסי. זאגט די גמרא ניין דעם זעלבן תירוץ מידי איירי, וואס פאר וואס פאר צושטעל איז דאס, הא כדאיתא והא כדאיתא, דו קענסט עפעס צושטעלן די משנה דא מיט די משנה דא? די משנה דף ס"א רעדט זיך טאקע פון איין מענטש, אן איין עבודה, און די משנה דא ביי אונז רעדט זיך פון צוויי עבודות. סיפא בעבודה אחת, די סיפא דף ס"א רעדט זיך טאקע פון עבודה אחת, ורישא, אונזערע משנה אויף דף נ"ט עמוד ב' רעדט זיך טאקע או בעבודה אחת, אדער קען איך עס אויסטייטשן בעבודה אחת גייט עס טאקע נאר לפי איין מאן דאמר, או בשתי עבודות, אדער קען איך עס לייגן ווי צוויי עבודות, און ווייטער האט אינזין געהאט פאר א מלאכה וואס גייט שפעטער מאכן, דאס איז די חידוש אז דאס הייסט אויך א זאך וואס קען פסל'ן, און ס'גייט לכולי עלמא. עס זאגט די גמרא ווייטער, אונז קענען אויסטייטשן אונזער משנה צו עבודה אחת, שתי עבודות, אבער גיין ברענגען א ראיה פון די משנה אויף דף ס"א, זאגט די גמרא ניין, הא כדאיתא והא כדאיתא.